There is a very interesting region in Africa called as a Sahel, Sahel, Sahel. ये एक रीजन है जो सेमी एरिड रीजन है, डेजर्ट्स है, रेनफॉल बहुत कम है, 60 सेंटीमीटर पर ईयर, 40 सेंटीमीटर्स पर ईयर, ऑलमोस्ट लाइक ए डेजर्ट रीजन है. एंड दिस इज साउथ ऑफ सहारा. ये साहेल रीजन इज़ लाइक द सब सहारन अफ्रीका भी बोला जाता है इसको, बिकॉज वो सहारा के मार्जिन्स में है. इनफैक्ट द वर्ड साहिल जो है प्रोबेबली इज़ अ डेरिवेटिव ऑफ एन अरबिक वर्ड कॉल्ड साहिल. साहिल जो हम अदरवाइज हिंदी उर्दू में यूज़ करते हैं, विच मीन्स द कोस्ट, विच मीन्स किनारा, विच मीन्स द बॉर्डर्स. सो साहिल इज़ लाइक द बॉर्डर, द कोस्ट ऑफ द सहारा डेजर्ट इन द साउथ. इनफैक्ट सम पीपल से द साहिल जो वर्ड है वो शायद सहल से भी आया है, अरबिक वर्ड SAHL. सहल मीन्स ईजी, basically area which is monotonous, not too much of diversity. Anyways, whatever be the root word of the word Sahel, Sahel एक बहुत interesting and बहुत important region है of the world. Now, this region has been in news for all the wrong, say, developments, military coups, droughts, famines, conflicts. This area is a zone of repeated problems of crop failures, सीरियस प्रॉब्लम्स ऑफ क्लाइमेट चेंज. अगर आप ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट देखते हैं, साहेल रीजन की जो कंट्रीज़ हैं, माली, बुर्किना फासो, छाड, सूडान, दे आर अमंग द लीस्ट डेवलप्ड रीजन्स ऑफ द वर्ल्ड, द लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड. यहाँ पे वेरी लो लेवल्स ऑफ human development, food security, drinking water issues, even the status of the society in general vis-a-vis education, health aspects में poorest है. So the Sahel, also called as sub-Saharan Africa, is actually a zone of lack of development or very, very poor development. Now, this region is essentially a length of approximately about 6,000 kilometers east-west. East-west, west में countries like Senegal, Mauritania, we have countries like Mali, Burkina Faso, Chad है, even parts of Nigeria, Niger country है, parts of Sudan, and all the way goes into the east towards, including the country called Eritrea and parts of Ethiopia. तो ये जो 6,000 किलोमीटर का स्ट्रेच है, दिस स्ट्रेच का विड्थ वेरी करता है. इन सम प्लेसेस 400-500 किलोमीटर्स नॉर्थ साउथ है, इन सम लोकेशंस इवन ब्रॉडर अबाउट 1,000 किलोमीटर्स नॉर्थ साउथ. का सहेल बेल्ट का जो आइडेंटिटी है, इट्स मोर लाइक ए ट्रांजिशन जोन. ट्रांजिशन जोन इन टर्म्स ऑफ कल्चर, इन टर्म्स ऑफ क्लाइमेट, इन टर्म्स ऑफ वेजिटेशन. यहाँ पर टिपिकल फॉरेस्ट होते हैं, ये ड्राई डिसीडुअस फॉरेस्ट हैं, एंड अ टाइप ऑफ वेराइटी कॉल्ड अकेशिया. अकेशिया जो हम बबूल भी बोलते हैं. सो इस रीजन को हम साहेल अकेशियन रीजन भी बोलते हैं, और सहेलियन अकेशिया सवाना रीजन भी बोलते हैं. साउथ ऑफ दिस इज सवाना रीजन विच इज हैविंग डिफरेंट टाइप ऑफ क्लाइमेट विद सम बिट ऑफ मोर रेन. नॉर्थ ऑफ साहेल इज ऑल डेजर्ट्स. ये साहेल रीजन का जो जोग्राफी है, इट इज नॉट जस्ट इन्फ्लुएंस्ड बाय द क्लाइमेटिक फैक्टर्स, यहाँ पर कल्चरल वेरिएशंस भी बहुत ज़्यादा हैं. इनफैक्ट साहेल रीजन्स में देर आर 3-4 वेरी इंपॉर्टेंट ट्राइब्स. nomadic tribes हैं, pastoralists हैं, although some of them also have developed settled agriculture. जैसे कि Tuaregs otherwise are dwellers of Sahara. The Tuaregs are part of this region. You also have tribes called the Sumaya tribes, Fulani tribes, Hausa tribes. These are parts of Niger, Nigeria, and this is like a cultural contact zone. Northern part, जो सहारा का culture है, is very different from the tribal nomadic cultures of rest of Savannah. So यहाँ पर जब ट्राइबल के कंट्रास्ट होते हैं, दिस एरिया बिकम्स अ जोन ऑफ कन्फ्लिक्ट्स. साहेल रीजन का जो डाइवर्सिटी है इन टर्म्स ऑफ फिजियोग्राफिक, इट्स इमेंस. हालांकि कहने में तो भी से दैट इट्स अ ड्राई रीजन एंड एन एरिड रीजन, बट इसका ट्रिमेंडस डाइवर्सिटी है. दिस एरिया हैज़ अ वेरी इंटरेस्टिंग रीजन कॉल्ड एज NAD प्लेटो, या NAD मैसिव भी बोलते हैं. यू मस्ट लुक दिस अप एज अ पार्ट ऑफ चार्ट. It's almost like one of the wonders of the natural world. It's part of the UNESCO cultural heritage sites also. NAD regions are sandstone highlands, mountains with very extraordinary formations of cliffs, stone arches. These areas also have deep canyons. यहाँ पर एक रॉक पेडिस्टल्स होते हैं, मशरूम रॉक्स बोलते हैं. दिस एरिया हैज़ न्यूमरस ऑफ देम. एंड इंटरेस्टिंगली दिस एरिया वाज वंस इनहैबिटेड बाय द अर्लियर प्री हिस्टोरिक ट्राइब्स एंड पॉपुलेशंस. यहाँ पर कुछ केव पेंटिंग्स हैं, रॉक आर्ट भी है दैट डिपिक्ट्स the early life during the older prehistoric times. So NAD plateau is very important, interesting aspect of Sahel region. इसके अलावा Sahel also has two wetlands, very big wetlands. One is called as the Chad Lake.
Chard Lake 1960s onwards has been consistent drying, and आज के date में it is less than 10% of what it used to be. It was a very important source of water, irrigation. Over the years, climate change, abuse of water, Chard has now shrunk. It's a small lake now and rapidly declining wetlands hai. वैसे if you move on toward the western side, Niger में we have a river called as Niger, उसका inland delta है. ये बड़ा इंटरेस्टिंग है. रिवर नाइगर के दो डेल्टास हैं. वन डेल्टा इज व्हेन इट गोज एंड मीट्स अटलांटिक ओशन, माउथ ऑफ नाइजीरिया, एंड एक और इनलैंड डेल्टा है where the river spreads into swamps, marshes, okay, and that area is called as Mekina or Messina. Is the inland Niger Delta. It's a wetland region and very important for, again, irrigation, local population, biodiversity. This area is known for some bit of cultivation also. So Sahel, because of its aridity and because of its poverty, it's news, but it also has tremendous amount of variations in its geographical features. आज के डेट में साहेल को हम जानते हैं as a poor region, conflict region, but this was not the case always. Sahel was once a very, very prosperous region. Sahel was among the richest regions of Africa. Area of trans-Saharan trade, ivory trade, gold trade. This area was known for even a slave trade. यहाँ से it used to get connected through the deserts of Arabia with the Silk Route eventually. So this, as a prosperous region, had very powerful empires. East regions में the empire of Ethiopia, Eritrea, with the empires of Ghana, Senegal, ये काफी powerful empires थे. And one time the empire of Mali was among the richest empires of the world. But over time, economy changed, climate changes, and the conditions have not kept pace. And thereafter, this region has completely declined and now has become an area of conflicts. In fact, this region is also, as of now, a very important resource-rich region. Sahel ke resources, for example, Niger is very important for gold mining, uranium mining. In fact, Niger is among the top producers of uranium in the world. And India also had quite a bit of relationship for mining of uranium from these regions. Country of Mali is known for its, again, uranium, gold, and also lithium. In fact, recently, Mali में military coup के वजह से there are disruptions in the production supply. Otherwise, Mali is among the very important lithium producing countries of the world. Mali is among the top gold producers of the world. Similarly, we have oil resources of Chad, we have the gold, oil resources in parts of Sudan, phosphate resources of Sudan. So ऐसा नहीं है कि this Sahel region does not have resource. It's just that the geopolitics and lack of development, lack of accountable governments, and this area has become one of the poorer countries. In fact, as a part of the transcontinental relationship, the part of a transcontinental trade, India must invest in these regions because regions are important part of India's energy security of the future. India के relationships रहे हैं importing uranium, importing gold from these regions. So if India can influence in some ways or be part of the development Sahara and the Sahel region, it will be good for India's overall economy. तो ये है Sahel region का geography and history. Keep watching this because you'll realize कि Sahel से काफ़ी questions पूछे जाते हैं in your UPSC, prelims में हो, even mains में. So keep watching me for these kind of videos, Shapir at Edukemi. And do let me know if there are specific topics you want to cover as a part of geography of the world and the geography stories of the world. Geography Optional Foundation course by Shabir sir, where you will get live interactive classes and course completion in a module-based approach. Scan the QR code and join now.